Asuk asugwi nogo ri subwi peto peto thasukha. Ri subkha ko phikung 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 asuk rwi o. Simple no bwkhe. Oh, chikonsa size. Ang size ekdom 36 se. Blue. Nangwi tongkhano je hamjakmani screenshot nawi ani Instagram twi send hinmano. Hello guys, tini hwnkhe phung aikha hwnkhe no ri subna chenglaijak. Tini ya, mane uskang simi no ri subnani onek busy wngjak ta ri sumung sumung no. Wansuk tongkha na, channel no tamo wngkha twi thangkha hinwi. Video video update wngliya, omoni bagwi no update wngya wng tongo. Pailiya, kisa pailai maliya ang daily no, daily no phung phuru wng tong, sal bur thang tong se saimaya wng tong sio. Daily no haino thumani bo time kwrwi kha, chamani time kwrwi kha, amhai wngwi ta. Hwnkhe tabuk no ang tang phung aisisi bachajak hwnkha hwnkhe tabuk ang phat phat blouse subwi parcel khai nango. Tabuk kha hwnkha hwnkhe South do do South India o borokni I think tam festival silo tam jano festival tongo 29 tarikh o. Hwnkhe borokni aboni bagwi borokni order kwbangma ta hwnkhe baksa wngkha to narwgwi se maliya tang hwnkha hwnkhe time bo manage khai maya sogwinai sogwiya bo sure sai maya bwla hwnkhe ang baksa wngkha sai rwkha ang sure le nai maya sogwinai da sogwiya. Tini date wng tongo 24. Na? 24 wng tongo, tini date wng tongo 24. Hwnkha hwnkhe ang sogwinai sogwiya ang bo sure sai maya hwnkha hwnkhe ang sure ri maya order rwna khe bo rwdi riya khe bo riya hai ta. Hwnkhe baksa hwnkha hwnkhe to order rwkha baksa hwnkhe riya ta. Baksa hwnkhe rwliya ta sogwiya se hwnkhe ba. Omo paibo borokni 4 tarikh o tamjani tei kaisa festival tongkho. Hwnkhe aboni bagwi bo tongo. Hwnkhe ang borok hwnna nango, sogwinai sogwiya wng nango le. Hwnkhe ready khaina nango. Hwnkhe ang tabuk phat phat bachawi ko blouse cutting khai tongo. Omo ang tabuk no rohor nango. Bo ano miya horo no confirm khainani samani bo ano miya horo confirm khailiya. Hwnkhe tabuk phungo se confirm khaio. Hwnkhe ba tini ma rohornai borok bo manani bo nangnai bwle. Bo kaisa festival ni bagwi se order khai tongo ba ang hanchi borok bokrok se toisu. O koyek din omo bagwi video phaiya do. Ang wngkha hwnkhe tei pailaliya ang phung saro jephuru phano kwnwi kwnwi no songo. Bo songwi chana song time kwrwi khe haino order mang order mang rwi ma sai chwng sio amo phaikha hwnkhe tongo. Hwnkhe market o thangna nango yang parcel yang thangna nango hwnkhe time maya. Hwnkhe mwktwrwi bo complete khaina nang bwle hwnkhe yang o video rwnani time wngkha ang thunani time se wng tongkha hwnkhe aphuru khe thujago hwnkhe ba. Ambai video rimaya wng tongkha ta. Ambai regular wngya wng tongo ta. Ang oro bo regular khaina nai tongo, tongphano ang time manage khaimaya wng tongkha ta, kwtal kwtal khe bo aswk manage khaimaya khe time. Dating thik khaina wng bo time manage khainani. Hwnkhe obo wngkha hwnkhe phunukgwi ang norokno tamo rai tong. Yang ani bai thamchi kaijagwi wa wngkojagwi sirta borton aro nungwi bwle thamchi kajak kajagwi ri subui tong yango bo. Eko blouse tini jotono parcel khaijaknai. Hwnkhe eko oro bo tabuk subui tongo. Ang khe eko ranai tongo. Khweri colour ni blouse. Yang eko marking khaina bai khe ang tabuk bo saka berai raina khe nangkha. Hwnkhe omo, ha? Bo khe eko kari, eko kwtal design su hwnwi phunukdo, kwtal design karwi maliya na hari. O swkang rogo bo tangwi video phaiya wngkha hwnkhe aphuru wngkha. Surprise rok sai mana bwswk no Insta o. Insta o ano screenshot nai rohoi mano. Ang emni blouse price kom no tono, bisi naiya ang je ani sukmani wngo aswk nao tei extra kunu khaiya ta. Hwnkhe o swkang rogo bo program tongo do, kwbangma program tongo, aboni daitwi blouse sumung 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 time se maliya ang video khe khaijak tongo, edit khainani time maliya ta. Eko oborok bo tini jotono parcel thangnai. Omorok yang bisna tongo berajak haino leta pata chwngbai se yang kisa haino lesmang lesmang leta pata oro haino twi botol khe khali nwngo khali nwngo khali nwngo sana khe lab kwrwi twi khe aswk nwngo thaisingo breakfast khaina mani. Omo phat phat raui subui na gwnang. Subba pai phunukgwi norokno. Suk phuru ang video khaimani da khaimaliya saimaliya tangkha dojak onek. Eko raui aswk ang khwtwng kaisa naitugwi subgana phat phat. Mwkhang rok sana hamliya chwng sabai man nani ko jori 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 nangbai no. Tini bo da chwng sa naikhe na. Aswk aswk nogo ri subui peto peto thasukha. Ang to aswk khaya yang te peto peto thasukha. Supai gana phat phat. Yang bai daudi supai kere kere khangwan. Tabuk tang tang baji tongo 11ta. Bwswk tong khe nai. Ang ai 2ta baji hangkhe chel de thang kota. Paya le bai 2ta jora tei. Nwng aswk sini alka kam pai di da. Se thamji ko mang. Thamji ka kau ni si de. Thamji thamji kau. Kobo hai. Miya ta miya horo tamo kha. Ri subi tongmani. Amsa ani bokhorok bo jaga thang tong sai miya. Mane yang yang ni message bo phai tong dan do. Iko order ni message bo phai tong ta bo reply ri tong tam ri tei sukha. Tei ler sukha ang suman bai ani onek ani sukha sukmani bo so subo suan. Hingke amsa tamo wngkha ang bo les kaisa tola o thepajaknai tongo ta. A les thepana pogwi se biyang jani uansugwi tam jani uansugwi sujagwi tong ulo se. Join khai phuru hwnkha khe ulo pai last pura paithago tabok. Aphuru se ri bai ri join khaida ba size fitting rwphuru se pura pai bai fitting rwphuru se. Tamo agi ba oro kaisa tam jani hai khe norwi ma subla mane abo free free les ta. Hingkhe tamo agi bo oro kaisa hai khe norwi ma subla tam biyang thangkha abo hinwi uansuk phuru se aphuru se muitu mano ang a les thepajak hinwi teisa khulogwi ma suka. Time waste abo. Jotoni se ri sumani kwtal ri sumani se khulogwi ma sumani joto time thangbo mana. Ang abo tei thamji kau. Ang hwnkhe bono tei khulogwi maya ang tei saya ang khulogwi rw. Subdi nai hai khe bo suya khe suya tong nong hai bong bong khe. Thamji kajagwi e ang subya bo nung subdi hinwi phano. Tabuk chwng ekta blouse no chwng duijon subnai. Ang khe yakni part subwi rwnai, kwkhwi bwsak part subwi thung. Ang bai hwnkhe ang twi tukui sinai hwnkhe ang post office thangmani. Kwkhwi to thanglak, tamo no borok phainai tongo blouse rwphainai, rwphainai da hwnwi size rwphainai. Na phainai rwphainai. Blouse size rwphainai phainai tongo, tei blouse na phaijaknai borok bo phainai tongo. E blouse. Omo ani blouse. O blouse start rijaknai tongo, hook subjaknai tongo, duita blouse ni hook subjaknai. Time bai khe thang pai sai sinai yo. Phung mai mani bo masing simi ayang no kunchi ma khaya bo blouse kaisa pai phung hai. Blouse no time nango si. Than nai khe swklai tete. Singkhe to datin pai ma hingjago to khana aphuru gonta gonta lai tongo ta simiya. Sini khe sinjo to sing yakung doi tongo. Ang tabang yak sukana. Do masa phat phat. Subai khe tak se subai su. Tabuk time tamni tongo 2:30 kakha. Ang suru phaimani 11:30 ni simi. 11 ni simi kwlai kha ta. Mwkhang chwng sa su ya. Oh, leri thangkha su, subai nang tep dari subai tongmo current. Bui tinban thango phai, thango phai wng tongkha. Bo doi pailiya ta, tabuk hook subai khe paikha, hook subai istari khaiwi packing ma khaibini ko, hwnkhe bai hwnkhe tirok tubui phaikha thangani hinwi, hwnkhe abo khe bo thangsi dong ang to thangya tei. Lumui tong tur dang o kwrwi riyan tong rak khamani hino. Luma to hama hai wngkha kwpra khamrok ta. Bising tongkha phikung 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 aswk rwui o. Ma sundar kha aswk aram nango. Phikung rwui mani. Yang bai khe bathroom bo sundar sthiti kheno tongwi sibo. Phikung aswk khe naidi nwng. Bwswk ko 12-13 ghonta hai ma asugo machine bwskango. O saya ba paikhe ko. Subang blouse. Tola phaisingo bo wngkhe hi lace rijak, yang phaisingo bo lace rijak. Size bo chikon bai tei naithok tongkha. Man size blouse. Khe tabuk supai gana, dan paikha. Supai gana, istari khai packing start khaisa. O, supaikha. O, supre se. Koibar ma bathaka current se koibar flick, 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 bai tabai char bar se khana flick, flick man current. Durga puja phainai man bagwi ya. Iko khaisiro. Current disturb khaisini. Omo istari bai norok final look khaisiro. Iko yok kwchak colour, red colour naithotok sukang. Kanya kwtalni. O current bai jala wng suka, thango phai, thango phai wng suka, bisingo bo haino start rwgwi tongo, thang phai, thang phai wng tongo hwnkhe. Packing khainani aswk masa koi bajang current thango ba, tamjani wngkha sio tini current aswk disturb khai tong. Na tabuk phat phat packing khai khibana ang time bo kai tongkha, 4ta kai tongkha, hai khe se nai current thango phai, thango phai wngwi hwnwi. Bai khe kisa lengjagwi rest khai tongkha, ayang kuchungo aro mwkhang sungwi tong suka. Ang twi rok chukna nw bai khe hwnkhe se kolom suka. Hwnkhe tabuk packing khai khibaikhe ang pore baino sosa sinai khe abo rest khai tong tong kisa lengjak khna hwnkhe ba. Tini omswk thangnai parcel jotono ni omno pack khainai ang tabuk. Packet nai phaikhe nako. Packet warasi. Warasi packet tonjak. Delivery packet. Khata kolom bo mananai bwle. Khata kolom oro khe swi tono. Delivery packet khata kolom. O thaichuk sukmani ang phunukya kuno rok, tabuk phunukgo thaichuk sukmani. Eko obo thaichuk sukmani ang blouse. Obono thaichuk sukmani. Pack khaisinai tabuk. White color. Omo bo same purple haino green color ni. Lersuka, lersuka. Time kasukha eko. Ang pura address simang simang lersuka. Yango bo packing khai tong tabuk. Ang eko phat phat packing khai rohornai tong baino time kasukha. Ang office bondo rwnai khe teisa khe. Eko thangkha bo. Yang hala mokol tam tong bo. Thai siri phat phat. Ma, bisma rok leng. Tabuk oborok bisna rok jotono thamugwi rwbai gana ang, am pore hwnkhe twi tubu gana. Ari paikha moto paikha do. O amo se sila ang norokno blouse phunuknai, eko ukulukgo blouse. Haiphano ano moto paikha kam, but ani kam tabuk. Am pai phano twi tubu gana nogo borok phainai tongo. Blouse na phainani bai blouse rok phainani ta. Amo se swkang norokno tabuk koi ekta blouse, je tabuk tongmani phunukgana ang norokno. Abo tabuk sari khaiyana koi ekta blouse je tongmani ta. Amo emni buini order mang do. Haiphano ang bisi tongma eko bo kaisa tongmani. Omo wngkha tini rohornani tongmani, bo ta rohor kwrwi hinwi tang khe o borok tabuk. Bo kaisa 4 tarikh festival tong khe bini ta, aboni bagwi nangmani tabuk. Bo tabuk Mumbai se bo, bo nanai hinkhe Tamil Nadu nanai ta. Bo Tamil Nadu sogwi ya kho hinai, ta rohor kwrwi hinwi ta bo ulo khe parcel sogwi tong hinwi se nai. Hwnkhe bo thangna swkang bo sanani hinwi sa hwnkhe ba tamo tini rohorliya. Eko. Size kotor 42 size sugo nabo. Kaisa tong, tong rohorliya tini. Kaisa khe kobo pink color, color tong tihai. Yago stone work khaijak obo. Hingke tei kaisa khe kobo simple pink color no obo. Hingke rani pink color. Simple o tabuk khe, joto size kotor ya. Buini banda suman manga. But norok bo nang hingke same design bo subini man tano contact mani Instagram o. Eko omo tei kaisa. Omo khe gola stone work tongo tei yago stone work tongo. Ulo hingke simple. Tei tongo white color simple o. Tei kaisa khe kobo kisa heavy work o khe. Tei tongo, eko bo purple color. Omo simple ono. Omo thaising ang khairi color sukma hai. Tei omo ang thaising rohorma haino purple. Omo tei kaisa order tongo. Tei eko simple ni obo khe, oh, 450 jat obo. Eko golden color o. Omo tei tongkhe napini. Hingke omo khe chikonsa size. Omo size ekdom 36 se. Omo masa manai ni order. Kotor size tongo bo. Hingke tei tongo, eko bo blue. Bo stone work khaijak no. Same no mo red bai, kaisa rohorma bai. Bo tei kaisa khe tongo, kwtal design suman tini bai. Nangwi tongkha no je hamjakmani screenshot nawi ani Instagram tei simi mano tei subui mano simi tei simi kaino alga color o khai phano nangya alga color o nai mano. O same design alga color o nai mano ta. Hingke eko aswk, hingke eko tabuk aswk no tongo ani bo subjak, teibo tongmani paithakno tongkha, subui tongnani bo time maya wngkha ang, tei subnani bo time maya wngkha ang khe ba. Tei je buini subo abono phunukma tongkha norokno. Hingke eko aswk no tabuk. Hingke tabuk ang first part nok thamuk paiwi, twi tukui nagana hwnwi phaini swkang. Hingke tini video aswk rok sinai tei swmai tei kaisa kwtal video tata bye bye. Ani battery bo kwrwi kha, hingke tei kisa tabuk busy bo wngkha hingke tei video khaina time manglak. Bai tata bye bye tei swmai lai dati no time kwrwi.